Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Sunan. Oke, mulakan saja. Ke sini ada saudara dari Malaysia kirim satu link video melalui DM saya. Judul atau tajuknya ialah biar tahu jangan keliru. Kedua-dua pencerahan dari UM dan UI. Kita ambil kedua-dua pandangan ulama. Ambil yang positif, berpikir sebelum kita tulis komen. Kelihatannya video ini sangat bagus sekali. Apalagi di sini ada UI, yaitu Ustadz Aza Idrus. Kebetulan saya udah berapa kali lihat ceramah beliau di TikTok. Dan kebetulan beliau juga bersahabat baik dengan Ustadz Abdul Somad. Apa nih? Isu boikot makanan, biar tahu dan paham, jangan keliru dan terikut-ikut, tabayun dahulu. Ustadz Muhaizat dan Ustadz Azal Idrus, betul kan? Kalau yang atas ini Ustadz Muhaizat, saya berapa kali juga udah pernah tengok di TikTok sekilas gitu. Kalau nggak salah, beliau ini Ustadz Muhaizat, kalau setiap ceramah itu menggunakan bahasa Kelate. Kalau nggak salah sih, kalau saya salah betul kan? Sudah. Makan KFC, McDonald, patut boikot apa kau boikot produk. Ambo rasa ambo ada sebut dah masalah boikot ni dah. Ingat dah, masalah makan ni di tempat kita insya-Allah lah halal lah dah. McDonald kau gapo dia halal dari sudut pengurusan dia. Semelah kau gapo dia insya-Allah lah orang Islam dah. Perencuh dia lah tak insya-Allah maknanya halal lah. Cuma ulama bahas dari sudut sebab dia franchise. Apabila franchise ni dia guna nama McDonald gapo dia guna syarikat dia tu orang kafir jadi kena bayar lah nama syarikat dia nya. Maka bayar syarikat kepada orang kafir ni macam seolah kita menyokui pitih orang kafir lah. Orang kafir kepada Yahudi untuk tembak orang Islam. Cuma ada ulama kata tak apa sebab kita tak yakin duit yang kita beri itu sampai kepada Yahudi. Kita beli McDonald 18 riyal ya ada. Siapa kau Amerika 18 riyal? Kawin tu isi minyak siapa sini habis dah 18 riyal. Tu ada siapa Amerika 18 riyal gitu Lainlah kita nampak pitih kita tu dia mau pergi wagi wi ko Yahudi beli bede ambil pun tembok. Tu yakin. Arah tentu dah. Tetapi kalau bagi tak yakin kalulah guna franchise tu jadi haras semua haras. Ni. Beli TV, aircon. Mari daripada mana sumber? Ni. Oh Islam sendiri buat. Mangkuk kalau kita adakah semata-mata kita beli barang yang orang kafir tu jadi menyokong lalu? Tak, ulama kata. Kadang-kadang keperluan kita terpaksa guna pun apa dia. McDonald tak penting lah mana. Cuma amo royak tidak jadi ko haram. Kau amo sedih dulu amo sebut ceritanya masalah orang boikot dulu tak jadi mudah jadi sebut gila. Masuk dalam KFC-nya, sepak ke meja KFC-nya, mengamuknya, takut-takut ke pekerja wanita. Akak telefon ingat nak pesan barang duk supoh. Perangai apa boikot lagu ni? Islam aja kau perangai lagu ni. Ada 1 tahun tu siapa budak-budak duk ngadu. Kita duk yam telefon lagi. Lagu mana ustaz ada orang duk kena kita lah lagu mana. Lagu mana? Kalau adik kita hijau situ lagu mana perasaan dia? Dia nak cari piti sama sendiri, nak pergi rumah dia. Kita duk gitu. Kita pergi kedok dia kalau dia tak boleh makan, kalau tak ada hijau. Tak cara. Ni duk tunjuk duk katok cuming pecah. Jadi ganas tu panggil gila, bukan boikot tu gila dia panggil belakang mereka. Bangga viral dalam internet. Betul kau boikot lah betul. Menakut-nakut ke orang Islam pekerja gitu. Gila dah tu. Bukan boikot mau rasa gila kau tu kali. Apa kau gambar tu gila juga rasa. Bangga kata agama. Kau pakai piyuh buat kerja lagu tu. Allah malu. Ni ada ni duk brainwash dia ni. Apa brain? Kalau betul nak boikot, mari ni. Mai ngaji kenal Nabi Muhammad. Mari sembah Allah Taala di umur Allah Taala. Tak mari. Boikot saja. Yahudi dok dalam kepala tu. Buai kat Yahudi dok dalam kepala tu. Kalau kita boikot lagu tu, tak boleh dah buat dia itu. Macam-macam tahu cara boikot pun jadi pening dah. Poin isi ceramah dari Ustadz Muaizat yang saya tangkap di sini. Jadi selama kita tidak yakin produk tersebut support laknatullah, sah-sah aja kalau kita menggunakan atau mengonsumsi produk tersebut. Sekalipun itu produk-produk dari Amerika, lah kita sama-sama tahu. Kalau misalkan dari dulu Amerika itu support laknatullah. Bahkan terakhir-terakhir ini saya dengar beritanya kalau Amerika kirim tank baja dan alat-alat perang ke laknatullah. Tanggapan saya pribadi, bukan berarti saya menyudutkan Ustadz Muaizat ini. Beliau orang berilmu, beliau orang soleh, beliau ulama, beliau lebih tahu. Kalau mengikut pendapat saya pribadi, saya kena memboikot yang namanya McD. Karena kenapa? Jelas-jelas kemarin McD ngasih makanan
kepada tentara laknatullah sebanyak 4.000. Itu sangat jelas di depan mata kita sendiri. Mungkin di antara orang-orang di luar sana ada yang komen seperti ini. Kan itu kan McD cabang laknatullah, bukan cabang-cabang yang di seluruh dunia. Pertanyaan saya, McD itu dari negara apa? Amerika ya kan? Nah di sini Amerika jelas-jelas dan terang-terangan menyupport laknatullah, tapi kita tetap hargai pandangan dari Ustadz Muaizat. Apalagi beliau itu seorang pendakwah berilmu. Perbedaan pendapat itu hal yang wajar. Bahkan ketika di zaman Rasulullah ada salah satu sahabat dan sahabat yang lain itu beda pendapat. Contoh lainnya wali Allah yaitu Sunan Kalijaga dan Sunan Ampel kalau nggak salah itu beda pendapat. Yang tidak boleh itu saling bermusuhan. Jadi kalau kita tak makan McD takkan demam kita. Tak makan McD tak pecah perut. Ya? Jadi kalau bila sementara difatuakan dengan haram kita beramalan, maka kita berhentilah. Kita lawanlah dengan cara mengurangkan bantu mereka dengan melariskan perniagaan mereka. Terang sangat dah. Maknanya menyebelahi kezaliman yang dilakukan oleh Yahudi laknatullah. Sebab yang jadi kita tak terasa apa-apa, sebab kita Islam kita sempit. Kalau Islam kita luas, kita akan terasa. Islam yang sebenarnya gini, bila orang Yahudi tembak anak orang Palestin, kita rasa sama macam tembak anak kita. Itu Islam yang diajar oleh Rasulullah. Faham lagi? Tapi kita tak rasa gitu. Bila kita tengok dalam TV, dalam internet, orang Palestin kena bom, pecah perut, pecah kepala, orang Syria kena zalim, kita tak nampak kita nampak itu orang Palestin, itu orang Syria. Yang paling baik pun Syria jahat sungguh, Syria ni. Islam tak boleh itu. Islam nak nampak bila kena tu budak, anak kita sama. Kerana mereka seagama dan dia lah saudara kita. Jadi kalau berasa benda lagu tu, tak akan berlaku lagi masalah boikot seperti ini. Sebab apa? Sebab kalau orang yang bunuh, orang yang menjelahi, orang yang bunuh anak kita, dia buat jamuan dan sebagainya, kita pergi makan tak jamuan tu. Tak orang benda tu tak ada rasa. Lepas tu berjayanya musuh-musuh Islam, dia pecah belahkan hati-hati kita, perasaan kita, bukan saja negara kita. Dulu negara Islam adalah satu, sekarang dia buat dengan ada sepadang, ada visa, ada pasport, ada visa, ada pasport. Jadi terasing. Mesti masuk Jordan J, orang Jordan masuk mesti kena tangkap pun kena J dan sebagainya. Padahal dia satu negeri asal dalam Islam. Jadi orang putih dia kecil-kecilkan negara, lepas tu punya presiden ni menteri, banyak jadi ketua, makin lemah. Dan kita sendiri pun perasaan tak ada rasa sama dengan orang Palestin. Bila orang bom Palestin, kita tak rasa orang bom Kuala Lumpur. Bila Israel tahu, bila mana dibom Idlib, maknanya di apa benda ni, Damaskus dan sebagainya di Syria, kita tak rasa orang bom sentuh dan sebagainya. Pasal kita rasa itu negeri yang jauh. Islam aja semua negeri umat Islam tanah kita, semua anak orang Islam anak kita, maka perasaan kita sedih sama dengan bapak dia yang sedih. Jadi kalau begitu tak payah umum boikot. Memang kita sendiri akan boikot mana-mana orang yang bersekongkol dengan melakukan kezaliman. Wallahu a'lam. Tapi ada betulnya juga kata Ustadz Adjar Idrus. Bukan berarti saya memihak kepada Ustadz Adjar Idrus. Kalau kedua ulama berbeda pendapat, kita hargai. Apalagi kita orang awam gitu. Beliau-beliau ini orang soleh. Mereka lebih paham tentang agama. Tak makan McD, kita pun tak akan mati. Lagi pula di luar sana, di negara kita masing-masing, itu pasti mempunyai makanan yang jauh lebih sedap daripada McD. Lebih baik mulai detik ini, mulai hari ini kita support produk-produk atau peniaga lokal. Buat apa kita support produk-produk luar negeri yang jelas-jelas keuntungannya itu mengalir ke luar negara, ke negara mereka. Beda halnya kita kalau support peniaga lokal atau produk-produk lokal, pasti uangnya mengalir ke negara kita lagi. Saya sedikit meragukan kekompakan atau keistiqomahan dari sebagian umat muslim. Selepas di Palestina sedikit reda, pasti di antara kita semua ada yang membeli produk yang dimaksud. Boleh dikata itu musim-musiman. Nantinya kalau sudah sedikit reda, ramai lagi itu kedai. Kalau saya beristiqomah, berkomitmen, sampai bila-bila saya tidak akan mencicipi atau memakan produk yang sudah menyupport laknatullah. Masih banyak makanan di luar sana yang lebih sedap.
khususnya makanan dari lokal. Lebih baik kita mensejahterakan orang-orang lokal, support produk-produk lokal, support kedai-kedai lokal. Oke teman-temanku semua, saya Aris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.